สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการ Deep Intelligence เจาะลึกตกผลึกทุกประเด็นกับกองทุนบัวหลวงนะคะสิ่งหนึ่งที่ทำให้ประเทศอินเดียค่ะมีศักยภาพทางการเติบโตอย่างมากแล้วก็ก้าวนำหลายๆประเทศบนโลกใบนี้นั่นคือเรื่องของจำนวนประชากรนั่นเองค่ะที่มีทั้งจำนวนมากและมีความหลากหลายแต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของการบริหารจัดการเงินส่วนบุคคลของคนอินเดียแล้วเขามีวิธีการดูแลอย่างไรวันนี้ติดตามหาคำตอบกันได้ในช่วงหน้านะคะสวัสดีครับคุณนิเลชาสวัสดีครับ We would like to learn about the Indian experience, when it comes to personal finance, financial planning for families. My question is, how does an average Indian save, for his or her future? So India is a very diverse country. There is older generation who thinks that their son and daughter will be their retirement solution. They don't really invest smartly. And if son and daughter fails to take care of them, then they could be in serious trouble. There is a middle generation which has now started investing smartly. So they go to a financial advisor, prepare a retirement plan, and they use various instruments from mutual funds, insurance policies, real estate, and commodities including gold to save and invest for their retirement. Then there is a younger generation like in any other country who probably wants to, enjoy life today. They live on credit card bills and they don't invest enough for their retirement. So we have a complete range of people, one doing proper investment through various options available, and the older and younger generation which has not given as much priority to investment as they should. So more education, for financial planning will be needed. Absolutely. Most of the time we have seen that financial education is missing in the school and college curriculum. You are told history, you are told science, you are taught civics, but no one teaches you financial discipline. And many a times people, by the time they get that financial education, it is too late for them to kind of reverse their previous errors. So as mutual fund industry, we have launched an education campaign giving benefits of mutual funds to various communities, various investors. We are also going to school and colleges and trying to inculcate financial education as part of their curriculum. Yes. If an Indian young professional come to see you and ask for advice, what kind of advice, would you give to him or her? I give them example of Warren Buffett, who is now top 5 richest person in the world. And he started investing when he was just a kid. Very young. And yet he kind of repents saying that I started late. So I said Warren Buffett, after reaching, the world's richest investor status, still repents that he started late. Then just imagine where you are. And you should be starting investing today. We essentially recommend 3 things. One, be a long-term investor. You cannot grow a mango tree in one day overnight. You have to wait for 12 years before mango gives you, good fruits. Second, be a regular investor. Try to invest every month little bit of things. In most people's mind, income minus expenses is savings. We tell them no, it is income minus savings which should be your expenses. So whatever savings occur every month, please keep on investing on a regular basis. Third, maintain an asset allocation. Don't put everything in equity, even though over a longer period of time they will deliver outperformance over fixed income, because that return will come with volatility. You may not be able to withstand volatility. So divide your assets into real estate, into equity, into gold, into fixed income. That combination will deliver you a volatility adjusted better return. So our advice is very simple: long-term investment, regular investment, and asset allocation. So 25% or 20% in real estate, 20% in equity, 20% in fixed income? The thumb rule is that 100 minus your age should be your allocation to risk assets, which includes equity and real estate. But every 30-year person does not have same risk profile.
every 30-year person may not have same investment objective. So try to go to a proper financial advisor who can coach you about what your investment plan should be, what's your risk profile, what's your ability to take the risk, and then you create a tailor-made plan for you. Thumb rule wise, 25, 25, 25 makes sense, but in real life, every person is not alike. You are too diverse. So please suit what is adjustable to you, what is appropriate for you. Tell us about the government pension plan and also the pension, for private companies. What are the differences? So we have in India what is called organized sector and unorganized sector. In organized sector, including government services, there is a compulsory deduction of 20% of your base salary for pension fund investment. The government mainly manages that pension fund, though there are few corporates who manage it on a private basis. But the allocation... Are they doing a good job on that? They are all doing a pretty good job. They are all doing a pretty good job because in the past, Indian fixed income was giving very high nominal return, and last 3 years they have started investing in equity, which has done a great job. So combination of that debt and equity has delivered good return to employees' provident fund organization. The real return has come because these are long-term investments. People have hold on to these investments for 15 years, 20 years, 30 years. That compounding then takes care of them. The government also introduced for the benefit of unorganized sector employees a pension scheme called New Pension Scheme. Here people whose salary does not have compulsory deduction of pension can voluntarily subscribe to this new pension scheme. And new pension scheme has more flexibility in terms of investment. In the government provident fund, you have 85% fixed income, 15% equity. In new pension scheme, you could go up to 50 equity and 50 debt. Obviously, return of new pension that way is far better than employees provident fund organization. Are there any particular schemes providing tax incentives, for savers or for retirement? Definitely. Tax incentives is a very, very powerful tool to attract investors into capital market. As I mentioned earlier, a lot of Indians used to save money by keeping in currency notes and gold and real estate. It didn't have multiplier effect in economy. So to attract those investors from physical assets to financial assets, government started providing tax incentives. If you invest in particular kind of fixed income instruments called public provident fund, you get certain tax exemption. If you invest in particular kind of equity scheme, you get tax exemption. Over a period of time, this instrument started giving positive experience to investors. People realize that in equity I have volatility, but if I hold on for 3 years, 5 years, 10 years, I make far more money than fixed income. Incrementally then their allocation started shifting towards financial assets. So tax incentives have acted as a very powerful tool to bring the customer in, and then the experience has resulted into him staying back. There is still a large portion of Indian population who is still poor, like the farmers or workers. Does the government has any retirement plan for them? So, is there enough money to take care of all of them? No, certainly not. I mean, as you correctly mentioned, it's a country which is rich at the top, but there are millions of people at the bottom which are poor, which are farmers, which does not have organized sector job. Now the government is trying to come out with a pension scheme for them, but that won't be sufficient. Clearly economy has to expand, and that's how people get lifted out of poverty. Before 1990, we had a substantially large population of people below poverty line. We started accepting reforms in 1990. The economic growth accelerated from lower single digit to higher single digit, and it lifted a lot of people from below poverty line. It's probably one of the largest upliftment of poor people after China in human history. And I think in my mind the solution is not to give retirement pension benefits. The solution is to give them jobs from which they can do savings, and that savings invested wisely will create retirement benefits for them. Do you agree in a mandatory savings plan or mandatory pension system? It should be done in order to inculcate habit of savings.
Once people have realized the importance of savings, then it should be left to their discretion. Tell us about the mutual fund industry in India. What's the average growth rate, over the years, and how do you see growing into the future? So mutual fund industry has an experience called J-curve effect, where you work for a long period of time to lay the foundation, and then the skyrocketing happens. Similar thing happened in Indian mutual fund industry. While one form of mutual fund started in 1964, the current current format of mutual fund industry started somewhere in the mid-90s. Over a period of time, we had to demonstrate our performance capability, we had to demonstrate robustness of our model, we had to demonstrate customers that, look, we won't run away with your money. Over 21 years, we have established that credentials. We have generated alpha over benchmark indices across our equity funds. We have shown the robustness of our processes, and regulators have done a great job in establishing the framework. Now we are witnessing what is called the J-curve effect. We are witnessing tremendous flows into our funds. We are now getting in 1 month what we used to get in entire year just few years back. But this position, the situation has happened because we have worked for 15 to 20 years in setting the foundation. Tell us about the SIP program that you have in India now, systematic investment plan. Yes, this is what Westerners call dollar cost averaging. We modified it to say it's save, invest and prosper, or save, invest and progress. It's a government initiated program. This is this is initiated by mutual funds in India. Equity markets are inherently volatile. When we launched equity funds, most people were asking us, can you predict the market? What will happen tomorrow? What will happen after 1 year? And we said, look, we are human beings. We are not gods. We cannot predict future. And there's no one who can do this. So the best way for you to invest is on a systematic investment plan basis. Please keep on putting some money every month. Something will come at higher market, something will come at lower market. And over a period of time, you will see the benefit of compounding. How much money is flowing into this scheme? Today we have now 15 million individuals who give us systematic investment plan every month. It helps us collect about $900 million every month. That's a huge amount of money. That's a huge amount of money. And we have barely scratched the surface. The potential and of it India goes is, into fixed income and also equity. Mainly it comes into equity and hybrid funds. Very little goes to fixed income funds. Savings and investment are different animals. Which one is more important? And do the Indians have an opportunity not only to invest in the home market but also abroad? So clearly both savings and investments are absolutely necessary. Without savings, investment can't happen. And if you don't invest wisely, you won't have future savings. So you make good savings, make good investments. So you need an expert. Yes. You need an expert who can manage money. When we fell ill, we go to a doctor to take his recommendation and we follow his prescription. That gives you physical health. Your financial health will also happen the same way. You can't manage it on your own. You have to come to the experts. The second thing you talked about, global investment. Today, India is a fairly diverse country. The smallest state is equivalent to Estonia's population. The largest state is bigger than Brazil. So we are more like a continent and we create opportunities like that. Despite that, I recommend Indian investors to keep on evaluating offshore investment opportunities. Government of India allows you to take $250,000 per person overseas every year. And there are certain sectors where you probably won't get investment opportunities in India. It could be high yield fixed income, it could be technology stocks, it could be some natural commodity like oil which we don't produce. So one should, while remain majority invested into home country, one should also explore all those options which are not available in home country. That way you can make your savings work harder for investment. So overall, the Indian government is moving toward the right direction in terms of financial liberalization, in terms of coming up with new measures to encourage the Indians to save and also to invest. Yes, I mean we are clearly seeing government which is committed on economic reforms, which is committed to accelerate growth, to uplift poor.
And in the process, as I mentioned earlier, we will hopefully replicate entire India, which we have built over last so many decades, into just next decade. And this is the greatest opportunity for any investor. A huge piece of economy is moving up, and it creates tremendous opportunity in stock market as well as fixed income market. Thank you very much for joining our program. สวัสดีครับ Thank you. สวัสดีครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะคะของรายการ Deep Intelligence เจาะลึกตกผลึกทุกประเด็นกับกองทุนบัวหลวงค่ะในช่วงที่แล้วนะคะเราพูดกันถึงในฐานะของนักลงทุนทางฝั่งของอินเดียกันไปแล้วค่ะเพราะนั้นปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่ากำลังสำคัญจริงๆของการพัฒนาประเทศอินเดียเนี่ยนั่นคือเรื่องของคนนั่นเองถ้าเกิดมองจากในอดีตจนถึงปัจจุบันจะเห็นเลยนะคะว่ามีหัวใจสำคัญบุคคลสำคัญที่ทำให้ประเทศอินเดียนั้นเกิดการเติบโตได้วันนี้มาพูดคุยกันนะคะกับทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปิติศรีแสงนามค่ะผู้อำนวยการศูนย์อาเซียนศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะสวัสดีค่ะครับสวัสดีครับขอบคุณอาจารย์ปิติมากๆเลยนะคะยินดีครับเทปที่แล้วเราพูดถึง4รายชื่อไปที่เป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาวันนี้มาเจาะลึกกันหน่อยค่ะว่าทั้ง4ท่านนี้เป็นยังไงบ้างคะผมคิดว่า4ท่านนี้คงจะต้องเริ่มจากคนที่คนไทยรู้จักดีที่สุดนะครับนั่นก็คือคุณโมฮันดัสกรัมจันทร์คานทีหรือที่เรารู้จักกันว่ามหาตมาคานทีนะครับจริงๆแล้วชื่อของท่านเนี่ยคือโมฮันดัสกรัมจันทร์คานทีนะครับแต่ว่าสมญานามมหาตมาคานทีซึ่งแปลว่าจิตวิญญาณนั้นยิ่งใหญ่เนี่ยนะครับก็ได้รับการขนานนามโดยจริงๆก็เป็นอีกหนึ่งวีรบุรุษของอินเดียด้วยนะครับนั่นก็คือคุณรพินทรนาถากูลซึ่งก็เป็นกวีใหญ่ทางด้านเบงกอลนะครับแน่นอนเขาขนานนามมหาตมาคานทีในขณะที่มหาตมาคานทีก็เรียกรพินทรนาถากูลว่าคารุเทพนะครับหรือว่าก็คือคุณครูชั้นเทพนั่นเองนะครับก็คือจริงๆแล้วทั้งคู่เนี่ยก็มีความเกรงใจมีความถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยนะครับมีความพิเศษอยู่ในหลายๆเรื่องอย่างเช่นคุณคานทีเองเนี่ยนะครับจริงๆเกิดในวรรณแพทย์เป็นคุณแม่เนี่ยเข้มงวดในเรื่องของศาสนานะครับแล้วก็ท่านเองไม่ได้เติบโตเฉพาะวิถีชีวิตแบบอินเดียเท่านั้นท่านเองเนี่ยไปเรียนถึง Inner Temple นะครับที่มหาวิทยาลัย University College London แล้วก็จบมาทางด้านกฎหมายเพราะฉะนั้นแน่นอนลองนึกภาพดูว่าคนที่อยู่ในอาณานิคมที่สามารถไปเรียนต่อในประเทศอังกฤษและจบวิชากฎหมายซึ่งยากขนาดนั้นเนี่ยไม่ใช่ปรากฏการณ์ธรรมดาแน่นอนและแน่นอนถ้าท่านใช้องค์ความรู้พวกนั้นเพื่อสร้างความมั่งคั่งของท่านเนี่ยได้แน่นอนท่านก็คงจะเป็นมหาเศรษฐีย่อมๆคนหนึ่งนะครับแต่ว่าหลังจากที่ท่านออกจากอังกฤษท่านไปฝึกงานในแอฟริกาท่านได้เห็นว่าคนอินเดียจำนวนมากเลยซึ่งเจ้าอาณานิคมคืออังกฤษเนี่ยดึงไปใช้แรงงานเพื่อพัฒนาในที่เขาไม่รู้จักแล้วก็ไปสร้างความมั่งคั่งให้กับประเทศซึ่งก็ไม่ใช่เป็นประเทศของเขาเองเนี่ยถูกกดขี่มีความทารุณในชีวิตขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นท่านเลยเปลี่ยนวิถีชีวิตแทนที่ใช้องค์ความรู้ที่ได้รับมาเพื่อประโยชน์ของตัวเองแต่ท่านก็สร้างจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่โดยการใช้หลักสัตยเคราะห์แล้วก็อหิงสานั่นก็คือการต่อสู้โดยความสงบบนหลักการของความถูกต้องแน่นอนครับคานทีไม่ใช่คนแรกที่เรียกร้องเอกราชให้กับประเทศอินเดียแต่เขาใช้เครื่องมือใหม่นั่นก็คือใช้ความนิ่งความสงบแล้วก็ความจริงต่อสู้กับกองทัพของอังกฤษซึ่งแน่นอนนะครับอาวุธยุทโธปกรณ์กำลังคนเนี่ยทันสมัยที่สุดในโลกณเวลานั้นแต่ว่าคานทีก็สามารถทำได้สำเร็จครับแล้วก็คานทีก็คงไม่ใช่แค่คนเดียวด้วยเพราะว่าเขาก็มากับคนอีกคนนึงนะครับซึ่งก็มีการศึกษาที่สูงมากด้วยเช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือคุณจวาฮาราเนรูเนี่ยนะครับเกิดในครอบครัวที่มั่งคั่งนะครับแล้วก็ไปเรียนหนังสือต่อเช่นเดียวกันนะครับที่ Trinity College มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ประเทศอังกฤษนะครับแต่ว่าแน่นอนท่านก็สนใจในหลายๆสาขาวิชานะครับทั้งเรื่องแน่นอนเศรษฐศาสตร์การเมืองการปกครองท่านสนใจในเรื่องของวิทยาศาสตร์ด้วยถือว่าปราชญ์ที่มีความคิดรอบด้านนะครับแต่ว่า2เรื่องซึ่งผมคิดว่าพอมาที่เยาวาราเนรูสนใจแล้วพอมาทำงานร่วมกันในกระบวนการกู้ชาติกับมหาตมาคานทีแล้วเป็นคอมบิเนชันที่ดีมากๆก็คือท่านสนใจในเรื่องของหลักการแบบสังคมนิยมที่เน้นเรื่องการผลิตภายในประเทศพอเพียงพึ่งตนเองได้ควบคู่กับหลักการในเรื่องของประชาธิปไตยนั่นก็เลยทำให้เมื่อนักคิด2คนนี้เนี่ยจับมือกันนะครับประกอบกับแน่นอนว่ามีคนอย่าง
ครุเทพหรือว่ารพินทรนาถถากูลซึ่งแน่นอนจิตวิญญาณในการสร้างชาติเนี่ยบางครั้งมันก็ต้องใช้ศิลปะใช้ในเรื่องของบทกวีใช้ในเรื่องของคำที่สามารถที่จะจูงใจนะครับหวานล้อมให้คนสร้างแรงศรัทธาสร้างพลังศรัทธาได้ก็จะทำให้2เรื่องนี้พัฒนาไปได้ดีมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นพอเรามาถึงชนที่3นั่นก็คือคุณรพินทรนาถถากูลรพินทรนาถถากูลก็เช่นเดียวกันนะครับรพินทรนาถถากูลเนี่ยเกิดในครอบครัวที่มั่งคั่งนะครับและเคร่งในเรื่องของศาสนาด้วยนะครับในช่วงวัยหนุ่มเนี่ยรพินทรนาถถากูลถูกฝึกไปเรียนรู้เรื่องศาสนาบนเทือกเขาหิมาลัยนะครับไปฝึกตนอย่างนั้นจริงไหมคะไปฝึกตนประมาณนั้นนะครับแล้วก็กลับมาแล้วก็ถูกส่งไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษนะครับรพินทรนาถถากูลเองก็ไปเรียนที่ University College London เพียงแต่ว่าโอเคไม่ได้สำเร็จการศึกษามานะครับแต่ว่าก็เดินทางไปทั่วโลกแล้วก็เห็นว่าการพัฒนาของโลกเนี่ยมันพัฒนาไปแบบไหนเรียนรู้จากสิ่งต่างๆโดยที่มีศิลปะมีกวีมีบทเพลงเป็นเครื่องมือในการถ่ายทอดนะครับเท่านั้นยังไม่พอคุณรพินทรนาถถากูลเนี่ยนะครับเกิดมาในช่วงที่เกิดภาวะการที่เรียกว่าเบงกอลเรเนซองส์หรือว่าการฟื้นฟูศิลปวิทยาการที่เป็นของอินเดียขนาดแท้ก็เลยทำให้มีการผนวกเอาภูมิปัญญาของอินเดียแล้วก็แน่นอนท่านก็เป็นคนที่ถ่ายทอดสโลกที่สำคัญที่สุดบทหนึ่งของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั่นก็คือคีตานชลีออกมาเป็นภาษาต่างประเทศแล้วก็ทำให้ทั่วโลกได้รู้จักถึงแก่นแท้ของศาสนาเพราะฉะนั้นคนอย่างนี้ครับเข้ามามีบทบาทในการเรียกร้องเอกราชแต่อีกคนหนึ่งซึ่งเราจะเลี่ยงไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือดร.เอมเบดกานะครับดร.เอมเบดกาเนี่ยยิ่งกว่าอีกเพราะเกิดในครอบครัวทาลิตที่ยากจนที่สุดอยู่นอกวรรณะทาลิตเนี่ยเป็นคำที่เราควรจะใช้เรียกเขามากกว่านะครับมากกว่าคำที่คนไทยอาจจะรู้จักมากกว่าคือคำว่าจันทานนะครับเพราะว่าคำจันทานเนี่ยเป็นคำที่สื่อความหมายในทางลบมากๆใช้คำว่าทาลิตดีกว่าเพราะฉะนั้นถ้าคานทีเป็นคนในอาณานิคมที่ได้ไปเรียนต่างประเทศซึ่งเป็นเรื่องมหัศจรรย์แล้วดร.เอมเบดกามหัศจรรย์มากยิ่งกว่านั้นอีกนะครับเพราะว่าเป็นคนนอกวรรณะปกติแล้วเนี่ยโอกาสที่จะได้เรียนรู้โอกาสที่ได้เข้าสังคมไม่มีทางแต่ว่าด้วยการอุปถัมภ์ของคุณครูแล้วก็ของมหาราชาบางคนซึ่งก็เริ่มมีจิตใจที่เปิดกว้างมากยิ่งขึ้นทำให้ท่านได้ไปเรียนต่อทั้งในสหรัฐอเมริกาและที่สหราชอาณาจักรท่านจบปริญญาเอก2ใบนะครับทางด้านเศรษฐศาสตร์จากโคลัมเบีย University และยังมาจบอีกใบหนึ่งจาก London School of Economics เพราะฉะนั้นคนคนนี้ไม่ธรรมดาครับลองนึกภาพว่าถ้ากลับมาถึงประเทศอินเดียทำงานให้กับแน่นอนเจ้าอาณานิคมแคเรียร์พาธของเขาไปได้ไกลมากนะครับแล้วก็คงจะสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองได้แต่สิ่งซึ่งเป็นปมของเขาและเขาเรียกร้องมาตลอดก็คือเขาต้องทำให้แกนนำคนอื่นๆเข้าใจว่าคุณจะพัฒนาอินเดียโดยทอดทิ้งกลุ่มทาลิตหรือจันทานไม่ได้เพราะฉะนั้นเมื่อเอมเบดกาเป็นสถาปนิกหลักหรือว่าเป็นคนที่ช่วยในการดูแลควบคุมการออกแบบรัฐธรรมนูญฉบับที่ดีที่สุดในโลกฉบับหนึ่งก็คือรัฐธรรมนูญของประเทศอินเดียการให้สิทธิหรือว่าการอินทิเกรตหรือบูรณาการของคนที่ถูก left out ออกไปนั่นคือคนจันทานหรือคนทาลิตซึ่งปัจจุบันนี้มีมากกว่า 40% ของจำนวนประชากรนะครับลองนึกดูว่าถ้าเกิดเอากลุ่มคนที่เป็นพราหมณ์ฮินดูจ๋าๆแล้วยังเอาเรื่องพวกนี้เข้ามาแล้วไม่สามารถที่จะอินทิเกรตหรือบูรณาการคนกลุ่มนี้ไว้ได้อะไรจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการพัฒนาที่ยิ่งใหญ่ของอินเดียเนี่ยมันมีทั้งเรื่องของอหิงสาสัตยเคราะห์วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมันพูดถึงเรื่องของประชาธิปไตยสังคมนิยมศิลปะวัฒนธรรมกวีในขณะเดียวกันพูดถึงคอนเซ็ปต์ที่เป็นคอนเซ็ปต์สมัยใหม่มากนะปัจจุบันนี้ทุกคนพูดถึงไว้ก็คือการไม่ทิ้งใครไว้เบื้องหลังหรือว่าคอนเซ็ปต์ inclusiveness เพราะฉะนั้นคอมบิเนชันเหล่านี้ครับทำให้70 ปีที่ผ่านมาอินเดียกลายเป็นมหาอำนาจได้ครับคือจริงๆถ้าเกิดเวลาเหลืออยากจะถามต่อเลยนะคะว่า70 ปีแห่งมหาอำนาจที่เคยเป็นมาแล้วเนี่ยในอนาคตต่อไปจะเป็นยังไงแต่จริงๆถ้าเกิดเรามองจากพื้นฐานของอินเดียจะเห็นจริงๆว่าการก้าวหน้าอีก10 ปีของเขาไม่ใช่ภาพที่เกินความเป็นจริงมันเกิดขึ้นไปแล้วครับได้เลยค่ะเดี๋ยวไงเขาเข้าหลังมาอัปเดตกันหน่อยแล้วกันนะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์ปิติมากๆเลยค่ะขอบคุณครับสวัสดีครับ
ภาพของความสำเร็จในอดีตนะคะอาจจะไม่ใช่เรื่องการันตีว่าในอนาคตจะเกิดขึ้นได้แต่ถ้าเกิดรู้จักพื้นฐานจริงๆแล้วค่ะเชื่อว่าโอกาสการลงทุนในอินเดียยังคงมีอยู่มากและโอกาสในการประสบความสำเร็จก็มากเช่นเดียวกันนี่คือทั้งหมดของรายการ Deep Intelligence นะคะเจาะลึกตกผลึกทุกประเด็นกับกองทุนบัวหลวงที่นำมาฝากในวันนี้ค่ะเดี๋ยววันนี้ทั้งแต่แล้วก็ทางอาจารย์ปิติต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ